Erişkinlerin horlamasından farklı olarak çocukların horlaması bir hastalıktır. Tedavi edilmesi gereken bir şeydir ve tedavisi de mümkündür. Herkese merhaba. Ben Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi'nden Doktor Mustafa Özman. Kulak burun boğaz uzmanı olarak görev yapmaktayım. Çocuklardaki uyku bozuklukları sık görülen problemlerden birisidir. Birçok aile bu nedenle çocuklarını bize horlaması var, uykuda ağzı açık kalıyor, uykuda ağzı akıyor şeklindeki şikayetlerle getirmektedir. Horlama ve uykuda ağız açıklığı herhangi bir çocuk için asla normal bir durum olamaz. Dolayısıyla bir çocuğun eğer horlaması varsa ya da uykuda ağzı açık kalıyorsa bilin ki o çocuğun bir hastalığı vardır, bir sorunu vardır. Maalesef bazen duyuyoruz aileler çocuklarını getirdiğinde bunun babası da horluyor zaten, bunun amcası da horluyordu zaten değil. Çocuklarındaki horlamayı çok basite alıp önemsizleştirebiliyorlar. Ama şunu bilin ki erişkinlerin horlamasından farklı olarak çocukların horlaması bir hastalıktır. Tedavi edilmesi gereken bir şeydir ve tedavisi de mümkündür. Şayet horlama ya da uykuda ağız açıklığı sorunları olan çocuğu tedavi ettirmiyorsak şunu bilmeliyiz ki ileride çene yüz yapısı, gelişim bozuklukları, ileride davranışsal ve psikolojik sorunlar, hatta IQ'sunun kendi kapasitesinin altında kalması gibi ciddi sorunlara varacak şekilde çok önemli zararları olacaktır. Bu nedenle eğer çocuğunuz horluyor ya da uykuda ağzı açık kalıyorsa mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine göstermenizi öneririm. Ama şu notu da düşelim tabii ki, bu horlama ve uykuda ağız açıklığı meselesinin sadece grip, nezle olduğu dönemlerde değil de hasta olmadığı dönemlerde de süreklilik göstermesi gerekmektedir.